Ur voumonadenn àr an traoù a vo mat. Achuiñ an noz, sevel a ra arzhed du, met dunet fall eo. Chom kousket mat. Ma. Oh, oh la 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 ! Badadaou, kouezhet eo e volenn. Ha sellet 'ta ! Bremañ n'hellan ket mui debriñ ma bolennad chokolad. E-men emañ ma loeroù ? Ha ma bragoù ? Ne gav ket he zeuliad. Bisig, bisig ! Deus da c'hoari ganin 'ta. C'hoant gantañ c'hoari get ar c'harr. Mes ar c'harr bihan ne cheuran tamm ebet. Mont a ra d'ar privezioù. An netra. Mammig ! Mammig ! Mammig ! A huch arzhed gris. Na petra zo ganit 'ta ? Deus ganin ! Ur voumonadenn àr an traoù a vo mat. Un istoer lâret e brezhoneg diwar-benn Un câlin et tout va bien, une histoire de Pierrick Wicinski, publiée par l'École des loisirs.